Dala, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 12, versikulo 22. Ti kinapintas ti babae nga awan nakem na, mayarig iti balitok asingsing iti subsob ti baboy. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala. Kinapudno ken biag. Mamin, ano ka di nga ibagakken ka? Asaan ko akayat ti mamirmiraot a lalaki? Iso apang nga asim, tasardengan na kon. Sa anak mo mamirmiraot yana. Nagagetak, kat ipasiguradok to ken ka asaan tang agbisin. Day talaang ti may karim? Ti kayat ko a lalaki, jay maibalay nak iti kaslamansyon a balay. Ken kompleto iti katulong. Iti kasta, saan na nasken nga agtrabaho ak? Gapot a madadaan lang ti pintas ko no agtrabaho ak. Yana. Awanan ti aduangem. Ala, pumanaw kan kat saan kan tung agsubsubli. Nagpuskul ti rupam asubli-asubli? Ha? Awan bain mo? Agyaman at nagsubli ka manan, Ronald. Kunak no saan kan agsubli? Apay kumasaan ako nagsubli. Nakunakmat ka anapod no ak iti daton ko apanagayat. No kasta nga rod, sungbatan kan. Ha? Sungbatan ako na dagos? Apay, saan mo akayat? Kayat ko Diyak naman. Nga iti may kadwala nga daras nga sa sarungkar ko. Sungbatan lakon? Isuntumat lang ti papanan na. Iso asaan kan aparigatan. Gapot agayatakmat kan ka. Agyamanak nga ron, saan nakon apinarigat pa Ay unay kananak ko, nabambanugak anaglako iti barbecue. Ngam kasto iti masangpetak. Apaya di ka man na nagdalos mo't kung naginaw. Anya? Siyak, paginawan nyo? Madadaal ti ramay ko. Kastamot ng dagiti kuko. Unay lakit din ti panangipatig mo kadagita ako kum. Saan ka kadi amasyan kanya ngagtrab-trab ako? Tapno at dalaang maipaunag ta? Nanang, amo yung matasa anak ana irwam nga agtrabaho. Kasanon no makiasawa ka. Anyan tulaangan ti maibaga ti asawam. No awan mat amom at trabaho. Iso nga rod ajay baknang ti sinong batak kadagiti agar-aram kanyak. Iti kasta, saanen a masapul nga agtrabaho ak? Amok akabaulan ni Ronald timang tangdan iti babaunan mi. No agasawa kaminton. Nasaysaya at matlaang no masursurum ti trabaho iti unag ti balay, anak ko. Madadaal ti pintas ko kunak lang arudan, nanang. Iso apasensya kayo langan. Sana bali? No makaasawa kiti baknang, mairanod kayon to. Saan kayon ton apaglakwan iti barbecue? Masaludsud ko man, Yana. Apaya saan ka makikita amang tulong kaninanang mong aglako iti barbecue? Gapo, tasaanin ang masapol, Ronald. Kabalan mo't ni nanang. Kan madadao lang ti pintas ko, no aglako ang iti barbecue. Ha? Diyak lakit di maanusan ti aglako. Ay, diyak kayat ti masukan. Ngam kaasimat ni nanang mo. Sana bali, tanairwaman ni nanang. Tulungam kumamit, takaasimat inam. Apay kada kayat mo tulungan. Kayat mo ka di makita ang maas-asukanak? Anyalangan ti makuna dagiti makamamukan ka. No makita dak nga aglaklako iti barbecue. Ha? Saan ka kadi mabain? Apay kit din na mabainak. Saan matadakos ti aglako iti barbecue? Basta, saan ko man aday ta ti pagsaritaan ta? Madadaan lang ti aldaw ko, Ronald. Atuyin ti drinks yo, sir, ma'am. Thank you, miss. Ay! Ha? Mulang lang ka, servidora.
Apay ngay buyat mo kanyak ti Diyos. Sorry, ma'am. Nagalis ti ima. Saan ko ngayon gagara? Kursunadam siguro ti boyfriend ko. Iso nga gagaram tinang buyat kanyak. Tapno tumakdara kat maadaan kay ti gundaway amang sulot iti boyfriend ko. Ay, saan akas na ti ka panunutot, ma'am? Ulitak man ang tagkid daw iti pasensya. Gusto dahi tanyana. Umika, kuyugan ka iti comfort room. Mulang lang ka, servidora? Reklamo ka iti akin kukwa iti dayto a restaurant. Yana, saan kumamat akasta? Nakababain. Kitkitaan datan iti tao. Auntie Imelda, tulungan kayon kadagiti awit yo. Madlaw ang marigrigatan kayo. Ay na, agyaman na kaanakan. Apay, anya ti aramidan niya na. Apay, adi na kayo umay tulungan. Ay, amumatan ti kinasadot ti kasinsin mo kaanakan. Di lakit di matan masyan kada kayo, auntie. Tsak amo iti dayjay akasinsin mo. Kanayon na nga ibaga amadadaal ka no ti pintas na no agtrabaho. Anya ngay nga rod ti kayat na, auntie. Agpapaimaslatan iti biyag na. Uray ka sa no ti panang bagbaga. Saan nakadengdenggan ka anakan? O ala, auntie, itulod kayon aging ga iti balayo. Kaasi kayo mo. Apay akas niya na nanang. Kaslaawan asi na itina na. Jakman ammo no asino ti malalaan dayjay akasinsin mo. Ambisyosa dayjay. Ada ka nuket bak na nga nobyo na. Imbag ano saan amadismaya tinobyo na kenkwana. Barag no adda makaanos iti dayjay akasinsin mo. Awan ka no ti ammo na at trabaho iti unag ti balay. Tadi na kayat amadadaal dagiti kukuna. Anya nga tano kasi mo ti ugalik, nanang. Ay, saan mo atultuladan, anak ko? Tauray ka sa no ti kinapintas mo, no awan mat manak nakam mo. Useless na itapintas. Amok mat, nanang. Uray kas-kasano, nanakamakmat nga anak yung. Kat day taunay ti pagyamyam anak iti Diyos, anak ko. Si kamot gayam day talari barok. Gumatang ka kadi iti barbecue. Kuanan ha? Owen, 5 piraso man dita. Mabit laeng barok. Sige na. Uraek lang dito eh. Ay, mabit man laeng. Kasla papeles mo't day taigam mo. Una na. Agap-aplayak na agab-road. Ay kat nasaya at abarok. Good luck. Agyaman nak, Nana Imelda. Nakasta, ipasyar na kaya balayo? Juan, kayat ka ayam ammo ka ni Papa. Kayat ko launay, Ronald. Sige, agpakadata pa nga rod ka ni nanang mo. Amang ano sa pulen na ka. Saan na masapol? Saan nakasapulan dayjay? Mapantakit din. Sige, sikati makam mo. Mapantang nga roden. Jak amo sa dino tinapanan ni Papa. Mabit lang ha. Taag pa isaga anak iti katulong iti merienda. Maboring nga agtugtugaw dito eh. Mabalin ka di nga ijayak paraangan nyo. Kaya't ko abuyaan dagiti nagpipintas sa sabong. Sige, agpasyar ka nga ron. Umunag kan tulangan no naumakan nga agpasyar iti paraangan. Okay. Talaga ang nagbak ng da, Ronald. Naglawat ti paraangan da. Kan, nagado ang nagpipintas sa sabong. Ijay abanda ti papanag. Talaga ang makaayo dagiti nagpipintas sa sabong. Iti saan ngagbayag? Dituyak tumatan ngagnaad. Gapo taagbalinton nga asawak ni Ronald. Pasensya kayon, madam. Jak nakita nga da kayo dita. Mulang lang
hardinero? Ignorante ka siguro. Iso adinak nakita. Wenno, arap ka. Sino kayo kadi, ma'am? Apay nga da kayo dito eh. Siya ti kaayan-ayat ni Ronald. Kat agsagana ka, taipulong ka. Maikat kalakit di akas hardinero. Anya? Sika ti kaayan-ayat ti anak ko? Anak yun ni Ronald? Kasta ngagpaiso. Ket kaslasa anak amamati. Asika ti kaayan-ayat na. Gaputa nagalas ti ugalim. Nagalas ti panagsasaom. Ket saan mo tanay gagara ti panakabasam. Amok nga ron nga da ka dita? Pasensya kayon, sir. Diyak mo ada kayo ti ama ni Ronald. Uray pa'y sana siyak ti amana. Sana rumbeng agsao ka iti kasjay. Mata pobre ka. Pasensya ka niya na. Nga makiwin na suwasakon ken ka. Ang Ronald, apay mat, anya ti basol ko. Saan nakaakayat ni Papa? Kinadlaw ko lang ti kinalas ti ugalim. Isa pasensya kan. Saan nakaskan ka ti sapsapulak iti may sa babae? Ngam, Ronald? Napintas kang ngagpaiso. Ngam nagalas ti ugalim. Ronald, please. Saan na kumamot nga isina? Agbalbaliwak para kan ka. Pasensya talagan. Nadismaya akon ken ka. Naawanan anamin pinsan ti panagayat ko ken ka. Anya? Da kayo matgayam, sir. Anya ti maipay ko kada kayo. Siyak ni Ronald, ti kaayan-ayat ti anak yo. Pasensya kayon. No italangan nagpakita ka na kayo. Ay, anya nga minti masapul o kanyak, sir. Kaya't ko lang baga ka na kayo. Anak iwin nasawasakon iti anak yo. Gapo iti kinaalas ti ugali na. Pasensya kayon iti dayjay nga anak ko, sir. Uray kasano ti panang bagbagakan ko na. Awan dengdenggan na. Kas kumaita, rumbang kumatulungan na kayo. Ngam sabali pa'y at tao ti mang tultulong ka na kayo. Sana sabali at tao ni Laura, sir. Kaanak ka. Laura gayam kinaganti ka anakan yo. Uwan, sir. Ay, Laura, isugayam ni Sir Ronald. Hello, sir. Ronald, lata ko man tiyawag mo kanyak. Sige, gumatang ka nga rod iti barbecue, ha? Ha? Day talaga yan. Sige, gumata nga. Anya ti masangpol mo? Ang mga agungot ni Yana maamon ng imay ka dito, eh. Apay ko mga gungat kat nagsina kami. Ha? Apay man. Kaputa nakita ko ti kinaalas ti ugali na. Anya? Saan nga iso ti sapsapula ka babae? Di kayat ko. Kahit kaskan ka. Ha? Ni, apay ko mamat asyak. Kat adayumat anapimpintas niya nangam iti siyak. Awan serbiti kinapintas na. Kaputa awan mat manak nakam na. Anya? Di nanto pa'y matulungan ti inana. Imbag pa'y ken ka, tamatulungam ngaglako ni Nana Imelda. Maasyanak amin kan kwa na. Gaputa saan mat amatulungan ti anak na. Tikaskan ka ti kayat ko a babae, Laura. Ronald, ang mga nukaungat nak niya na. Numaamuan na nga umay ka dito'y balay. Awan maaramidan na. Gaputa saan kun akayat. Si kaitan ti kayat ko, Laura. Agpaiso ka diti damag ko. Nga agar-aram kan ka ni Ronald. Saan ka ko mga agungat kanya? Basol mo matlaang. No apay anapukaw ti panagayat na kan ka. Ada ka no planom amang sungbat kan kwa na. Agungat ka kadi, no kas pangalikan tasong bata. Awan mo't maaramidak, no kayat mo asong batan.
Nasakit tinakam ko iti panangisina na kanyak. Agbalbaliw ka nga minan, insan. Uray na pintas ka no naalas ti ugalim. Madismayakan ka ti lalaki. Sinayang mo ni Ronald. Wen nga ron, kat agbababawi ak. Ngam saan ko na maisubli ti panagayat ni Ronald kanyak. Kat saan ka ang mababalaw, nusong batam ni Ronald. Saan kan to nga agbabawi? Gaputa na singpat ni Ronald. Yana, naimbagman ta nakapasyar ka? Anya ka diti maipaay ko? Simmangpot kagaya man na nagkapo abroad. Kita amla talaga ti gasatan niya. Nagdakkelan ti balayo. Gapo iti gaget, abinuyugak iti kararag. Iso ang nagbaligi ak, Yana. Imbag ka pa'y. Nagdakkelan ti balayo. Idinto takada kami. Barong-barong pa'y laang. Ayan nga iti baknang akayan ayat mo. Insina na kun. Gaputa saan na kano ang magustuhan ti ugalik. Ang nagbalbaliwa kitan, Larry. Nasayaat mat nga rod no kasta, Yana. Damagak man kan ka, Larry. Adda ka di pa'y nabatbati a panagayat mo kanyak. Ngamin, kayat ka nga ikan iti maikadwagon daway. Ha? Pasensya ka, Yana. Ngam adda ka yan ayat ko apinanawak. Ket nagkariak nga ikasar ko, apaman a sumangpetak. Kinapudno na, agrubrubuatak ita, amapan iti ayan na. Anya? Saan mo apagkari ti kinapintas ti akinruar alangam, tati kapatgan iti amin, kati kinasayaat ti kaunggan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonah Ributaso. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.